Hello everyone, खुलुमबाय बयखौबो नोंथांमोनखौ दिनैनि गुबुन मोनसे गोदान भिडिअआव आंनि गोसो गोरबोजों खुलुमनाय आरो आंनि अननायखौ जासिहरफिननाय थाबाय। ओमफ्रायो नोंथांमोनाथ' दिनैनि भिडिअखौ थाम्बनेल आरो टाइटेल नायनानै मिथिखादों नङा होमबा? दा स्टार्ट खालामनोसै। नै दासो दुगैखांदों आङो। ओमफ्राय नैबेखौ मानो लादों होनना साननाङा, माने दा मुकबां भिडिअ बानायबाथाय फेन होनानै ओंखाम जाबाथाय माने गरमथारना, फेन होनानै ओंखाम जाबा ओमफ्राय एकदम मोखाङा नै बे सिगांनि खानाया फैजोबनो नागिरो आरोना, ओंखायनोथ' आङो बेखौ लादों आरोना। खावस्लिब स्लिबनो माबायदि नुखोथाय दिनै बिदिनो भिडिअ बानायनोसै आङो। ओमफ्राय नोंथांमोना नायलांबाय थादो जोबजासिम। ओमफ्राय नै लोगोफोर, जोङो दायो स्टार्ट खालामनोसै आरोना जानायखौ। बांद्रायथ' माबा माबि संलाबायाखै, सिम्पोल आरोना। दालि जुल मोनसे, ओमफ्राय नैथिंजा दिनै बिराद गरम ना, सान्दुंबो गोसा, ओंखायनो टमेट'जों दाउ आरोना बेयो। ओमफ्राय नारें खाजि एसे लाबाय सिथासे, ओमफ्राय बानलु सिब्र' लादों थाइसे थाइसे। आइदै टसा गोलैबाय हनै, दे दोन एख' नङा। बबाव दंमोन इनियाव? आं दोनगोन दे। ओमफ्राय नै बिथिंजा हासबेन्डनिया दिनै मुकबांखौनो बानायनोसै आरोना, मुकबां भिडिअखौनो। जिहेतु दिनै ब्लग बानायनाय जायासै फुंनिफ्राय, ओंखायनो फैद'। संख्रियालाय संख्रिया? संख्रिया नै लांनानै फैदोंमोन। Boleh ke kau ni? Boleh ke kau ni? टमेट'खौ टमेट'खौ थाइब्रै होदो गेदेर गेदेर। गरमाव एसे गोखैस्रो गोखैस्रो जानांगौ ना। Mana mana? Apa lah? Noni. Bantu sih bro. Entah mana? Tengah bantu sih bro begini, bantu pagla begini. Pagla berdia lu nale. Pagla nama. Apa? Kalau buat. Belum proses bang. Nale. बोरै अरना जाबावदो लोगोफोरनि। ओमफ्राय आङो ससेल' बोखानानै लादोंमोन आरोना नैनिफ्राय, बेखौनो थुब्रनानै आङो एसे जादोंमोन। बाप्पावै देनजार गोसाखा, गोजानाव दोनखासै। आइखौ गोजानाव दोनखाथारदो, हाखाला आङो नै ससेखौनो जानो हानाय नङा। बाप्पावै देनजार गोसाखा। Dalle. Malah cewek kacik gue lah kasih nasi mukbang video banegra berapa? Jeng gila nak ikan sang malah. Hahaha. Menang lah orang saya. Siapa menang lah? Kamu menang lah. Menang lah. Jangan lah. Tangan buza lah kadang-kadang matang lah.
ชี้เลยครับก็จะเป็นยังไงเนี่ย อ่ะถ้าเรานั่นคืออะไรเนี่ย Palis na bubang ni ko. Din asal gusto kan lan bo de. Master. Master. Si ko ang bedor zabatay ang ni takay man niya. Bedat Yes. nang tan na gusto. Samram go za. Lan bo kadang za khang le be. Beda sugus kang de. Dè nó là cái càng kẹp. Ang go za ya zan naman la bedor zabatay jan bu yang samram go za ke. Nó có lấy càng tara. Ban lo da ban ni favorite mab jay. Sa fu ne o jiton na ma di sum. Te pa bu ni siang ni jin ni ho na le. Thai se ban bu se bro ko za tam bai ya. Eman ban bu sa. So sit trit lo ke trit na ne ang la dem na nai kun za na hai keng da bu. A lu nan thang ha ke. Da za nang go ba ses ka ang to. Nang ban lu la ba kha. Haba za, haba da za. Jere ang haya na le. Ang harmoni kai. Hả cái là này. Udah lo lo nang. Dia aku sang nih, haya cái là apa? Kan ngerti. Aku pun nak. Uji kon deh, aku. Ba man sundai na. Ndai na na. Man ko dai na. Oh, gorom banget. Oke. Tidak, banyak. Oh, gorom ke bara gorom mana sih? Enggak. Ndang godom. Mana sih? Terus na ba? Bedor. Bây giờ Ang kenang ba? nó đông càng nè được rồi một Bedor. Bedor. Bedor madam. Isa ni sa berat bedor sa bagian na. Udah, berarti udah berarti. Sahabat sahabat thì là bà thấy đông lặp nữa bao sinh nản thằng này nó không dây ni đã miskin ra thấy cái gì đâu nè Nggak jadi. nah saya kan bây giờ cứ ra bằng anh à masih sahabat Rika cái kia mà nè sampram bu horsan tak kalian pain sampram bu horsan jaga sini betul tak ni đã miskin ra nasi dah rồi Nggak nasi nih pada. Hah? ang betul ku bas na sa subay tomato ku salang Kamu tak lagi beli. cái bữa đấy là bây giờ ku chat biang ang ha za khang bai le ku phun pe za khang kai ang bây giờ ku chat subay em thấy không sẽ cứ mưa đông của này bị thình ra rồi 사탐 자가시는 응감그 낀도 증산이 그런 누가 신동 사시야 비팅 비능령 Kamu siapa? 아 이거 난 그나마 능네 Nggak kan? 아 Panggil di sana apa dah? Apa ke sana? Betul sana ya. 그런 거 나보고 Baras apa? 앙어 응감그 부자라 가름 날래 एकदम 강강 जानाय बायदि मोनथारबाय आरो ना फुङावबो एकदम Digunakan udah berarti mana? फुङावबो जाना लाखादो एकदम गुबनो ओमफ्राय बेयो फुङाव एसेल' जादों बांद्राय जायाखैमोन नालाय दा सानजौफुआव गोगोम जाखाबाय बेबो ओमफ्राय आं दोननो मोनलायबाय आङो जोङो ओमफ्राय दिनैनि बे भिडिअखौ जानायनि भिडिअखौ बेखिनियावनो फोजोबनांसिगोन ना ब्लग बानायबावगोन
जानायनि मुकबांनिसो भिडिअ खालामो ना जानाय भिडिअसो खालामो नालाय जेबो भिडिअ लालायलायला ना होमबा बेखिनियावनो दोनथ'नोसै नेक्स्ट भिडिअआव थाबैनो लोगो मोनफिनगोन स' बाय बाय